TTAADC ni hapang Tipra Motha bodol songchajakmani sal 5 February salmari sangrong salo hohom dodom khlaiwi palaijaknani thangwi tongo Lephungani Sachin Debbarma Memorial Hall o. O salo thwngkwrwngrokno thwngmungni manwi khwnwi tei kwrwng kwrwng tongtharni mwtai khor tei surima thaio manwi khwnwi bo bakjakna bagwi luwajijakha hinwi sawi khnarikha. Pandao narwai motom wngwi manjaknai borom gwnang EM Runiel Debbarma. Tei jotono no phung kaham, puilano tei media person no bo belai belai hambai. Tini o chwng je samung khai tonglaimani, yakheba chwng je oro tiyar khai tonglaimani khe chwng khna chini Tipra Motha Foundation Day hinjagwi je 5 bosor kwdwkmani abono chwng khna palaina thangwi tongo. Chini 14 Bujinagar, Bakhinagar ni bwkhak tikhe. Tai chwng kobongnai o jaga o joto lukurokno no phai manjak phaina bagwi. Tai chwng belai khe sal kotor khe khna chwng palaina thang tongo. Aboni yagulo chini oro manjak phainai chini oroni chini TTAADC ni chini sir EM Runiel Debbarma, chini PWD and RD ni minister. Tai aboni logi tei kubung adong, adong rok bo tongnai chini Tipra Motha party ni tei bwkhak tei chini TWF, YTF, tei joto para ni chini amchaini chini je constitution khlainai rok jotono borok bo manjaknai. Dam bwswkni jora rogo panda chengjaknai? Chwng khna chengnai phungni 10ta rokni simi chengnai chwng. Tei chwng bwkhak chwng mai bo charinai, aboni yagulo paite paite chwng 4ta rok nangnai. Oro kunu khna borok tabuk keyboard rok, guitar rok kunu khna oro bakjaknai da tong? Khna chwng chini TTAADC ni hoite je chini EM fund tongmani aboni twi khe bo chwng oro chini football, yakheba thwngjaknai manwi, yakheba chini guitar rok, tei sound system rok koi ekta tongo, je chini fund, EM fund bai abo bakjaknai, abo nukjaknai.